Kin he mi bah me i lo i sing Kawl pon hmang i le sing kho maw, Kawl pon zawng i le sing kho. Mi bah me i lo i sing, mi bah me ak kin khang lian hnak i lo i. Ram, nu le pa, ma ai inn le lo, hnia rori ai ma kut le ke ku tu ku tha kin ti hnak Kawl pon kin, Kawl pon hmang i le sing kho. Ku tu ku tha ah khang lian hnak minung ma kut suak rori ai hnak khang lian hnak minung i sing. I le kho kin khuaruah hnak ah, kin khuaruah hnak ah, ai su te khuaruah hnak, ai su te kin cawm hnak in kin khang lian i ti he ruat pha tam ngai om in ruat ing. Kin khuaruah hnak dan, kin khuaruah dan he kin inn hnen te ah i khuaruah hnak ring in khang lian i le sing kho tu kin ram tu zei kum khai pha tu lo i, it hnak khai um tu lo i. A hnawm in khai a rem tu um tu lo i, a ur in khai a tuamhlawm tu nei tu lo i sing. Ciaman in khua kin ruat tu sal hnak tu kin pi le pu san ah let sal, let pun ning, let pui ngang kho. Kin pi le pu te pawl tu amah te khuaruah hnak, amah te na per hnak, amah te ai a khua ram nen in rel sa le, a khua nen in rel sa le. A khua khat ai rel hnak neu in nung tlang i, a thuneih hnak hni ah nung tlang i tia sing. Amah te kut suak rori, amah te per hnak rori ai in nung tlang i. I le tun ai, tun san ai kin Zangiat te le fa te, leilung vum kon zong khua om i sing ai. In a pui le kin thu, kin la, kin ai, kin ding hnak te he, kinmah ir om suak hnak, kinmah thinlung song ai a suak hnak, thu le hla ai in ding in kin khang lian ni maw? Kin khang lian lo pang i le kho tu, mi ten tu tun zan ah kin rampui hnawm te i hang kho. Hiang zan fang in mi ten rong kin fah ben lai ni, rong kin fah ben zian zo ni maw? A ti te kin ding ruai hiam ni hang maw? Ti te pawl he i thinlung song a lian ngai in um de. Ciaman kinmah i khuaruah hnak thar, kinmah i khuaruah hnak rori, kinmah i kut suak hnak rori ai in ding in, caan hmang i le sing kho tu kin ram tu cak tu tengteng i, a ur hnak khai lawm tu i, lampui khai pha tu i. Ciaman in leilung vum, sak le thlang ziat le vai a um tu te pawl in kin khuaruat tu hnak ah Zangiat ram he tun ah he kin nu le pa te da sing kho, neu nawn te pawl kin thinlung song ah he kinmah sum suak rori rong he ai lo i, mi te rong ai le sing kho tu virus um pangai kho ti he lau hul ngai i. Khang lian tu dikin kin khang lian lo pang fang in he a poi ngai. Mi rong cawm in um li le sing kho nau ngek neu kin cang ai kho. Mi ba me kin cang tu se wi, mi ba me maw? Orphanage kin cang tu i. Orphanage song om meng kin cang tu i. He bang tu kinmah khuaruah hnak, kinmah ai uk dun thil hnak khang lian thil tu lo i sing. Ciaman in kin ai din hnak, kin khuaruah dan te pawl, kin ding hnak rong ti te pawl he, kin thu le hla te pawl he, kinmah lo sum suak i tu se, kin pa te kin fah hnak rori he ai tlang a sing i. Tun tu na per ben i hang sing, laizir mifim tampui om i sing, ciang te pawl in khai kinmah i fim hnak hmuahhmuah, thazaang hmuahhmuah suah in kin rampui hrang ah, kin rampui ca, tun ah kin rampui lampui hnawm le feh tur to in, kinmah an bawn a sing ti thil tu lo i sing, in a pui le kin khuaruah hnak in, kin neih hnak in, kin thazaang in, kin om hmun ṭen in thazaang pe dun thil i sing.